Deus, Mariwenn, deomp da c'hoari d'ar mell-droadig. Oh ya! Gallout a reomp c'hoari ganeoc'h? Oh ya, deuit! An trede on. Ur reolenn vo lakaet. Ret eo lakaat an dorn er mell-droadig a-raok skeiñ ouzh ar volotenn. Aioù! Emaon o tigouezhañ! Ah! Oh, deus da Henri, ez a ar c'hlañvdi. Ret eo kaout daou zen all evit c'hoari ganeomp. Salut deoc'h tudoù, mont a ra mat ganeoc'h? Ya, c'hoant ho peus c'hoari mell-droad ganeomp? Oh ya! Ur reolenn vo lakaet. Seul wech e lakaor ur pal, ret e vo zañsal ar Macarena. Met n'eo ket posubl. Eo posubl eo. Klaskomp, gwelet e vo. Ah, skuizh-marv on da zañsal ar Macarena. Ok, paouez a ran gant ar Macarena, met ur reolenn all zo. Ret eo c'hoari gant un dorn nemetken, hini n'oc'h ket boas d'ober gantañ. Mat eo, klaskomp, met ma ne zan ket a-benn e paouezin da heuliañ da reolennoù re diaes. Ya, ha ni ivez peogwir eo torr-penn 'benn ar fin. Ur reolenn all 'vo. Atav klask pemp trot d'ar marv.